Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi yaje kugirisha inama n'abajejwe igisata kiraba ivyo kuvunja amafaranga y'amarundi canke amafaranga mvamakungu. Rero icagaragaye muri iyo nama ubwa mbere nuko basanze ya mazu ajejwe kuvunja amafaranga atakoze igikorwa ateza gukora. Basanze ayo mazu ahubwo akora igikorwa co kwegeranya amahera mvamakungu, adakora igikorwa co kuvunja. Ica kabiri basanze muri iyo nama nuko vyagaragaye ko abitwa ko baserukira ayo mazu ajejwe kudandaza vy'ukuri atari bo bene ayo mazu, ko imitahe yoba ari iy'abandi bantu. Muri iyo nama rero hafashwe ingingo. Ingingo ya mbere yafashwe nuko inzu yose ivunja amafaranga yasabwe ko mu kiringo kitarenze iminsi 3 iba yakwije yasubije ku makonte umutahe w'imiliyoni 500 basabwe kugira ngo bashobore kugurura ayo mazu, kuko amategeko asanzwe avuga yuko ayo mahera atari bakoresha bayasubiza ku makonte yabo. Ingingo igira kabiri ni uko kibujijwe ko hano mu gataka k'u Burundi haba urudandazwa ruca rukoreshwa mu mahera mvamakungu. Amahera yemewe gukoreshwa ku isoko mu budandaji ni amafaranga y'amarundi. Kizire kizirizwe ko rero hari abadandaza bashobora kudandaza ibidandazwa vyabo mu mahera mvamakungu. Ubwa gatatu, inzu yo kuvunja amafaranga itazoshobora kwerekana ko yaronse amahera angana 50,000 vy'amadolari canke vy'amahera y'abanyaburaya mu kiringo c'indwi imwe, iyo nzu izoca ifutwa. Ubwa kane, inzu yose ijeje kuvunja amafaranga yanditswe ku muntu arenga umwe, basabwe ko bitarenze uno munsi bajana amasezerano bagiraniye kugira bashire imitahe hamwe uno munsi nyene mu Banki Nkuru y'igihugu. Ubwa gatanu, amazu asanzwe yari yaronkejwe uruhusha rwo kurungika amahera hanze, les établissements de transfert monétaire, zahagaritswe vy'agateganyo. Ubwa nyuma, basavye ko umuntu wese azobona umuntu atemberana amahera mvamakungu atagomba afate urugendo canke aba atagiye muri ya mazu atumbera ya mazu ajejwe kuvunja, ko uwo azoyabonana azoca abimenyesha inzego zijejwe umutekano, kuko vyagaragaye ko ayo mahera benshi bayakoresha mu bindi kandi amahera arekure gukoreshwa mu rudandazo ari amahera y'amarundi.